Karbi Anglong Autonomous Council pen Monsam Anghap kangpu KLNLF, KPLT, UPLA apinpo atum pen kachingvai. Diphu Cultural Center along sirkep Rangsina Sarpo Film Award and Rangsina Sarpo Folk Artist Award kepiji aputhak pherangke amei kepha. Karbi Anglong Autonomous Council CEM, MP, EM atum Taralangso jutang aklam along humri damsi 46 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje kekim kerang amo langdam. Kardom, neli Karbi Prime Time abirta thanbang Sami Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council pen Monsam Anghap ingpusi Thangthang 6 arni Diphu rongsopi CEM Bungalow along KLNLF, KPLT lapen UPLA asong apinpo atum pen isi mei pado. Inglong hini alongri along monsam kachingthur lapen kapaphrang thekji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen ardi pidamsi Thangthang 6 arni Diphu rongsopi CEM Bungalow along KLNLF, KPLT lapen UPLA asongjapo atum pen ason ason alam aputhak kachingvai aklong paledam. Kachingvai amei along MP Horen Sing Bey, EM Amarsing Tisso, Raju Tisso, MAC Darsing Ronghang, Richard Tokbi lapen risim ke-ot asongjapo atum chetongdun. Diphu Cultural Center saihem along Thangthang niphai 6 arni 2020 aningkan apharman sirkep Rangsina Sarpo Film Award lapen Rangsina Sarpo Folk Artist Award kepiji aputhak pherangke amei kepha. Nangkeleji Thangthang niphai 8 arni arni kangsam porphai 6 apor pen Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall along 2020 aningkan apharman sirkep Rangsina Sarpo Film and Rangsina Sarpo Folk Artist Award kepiji aphan apor lapen arni pathik pontanglo. Laso achaimek along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang alohi sarpo aman pen chetongdunji pusi Karbi Anglong Autonomous Council EM Rupsing Teron lapen Cultural Affairs Department Deputy Director Himari Tokbi atum pen pherangke amei along pachini. Kep angdeng lo, Rangsina Sarpo amen pen. Nelitum Karbi Anglong ma Karbi atum angbong. Mane isi alangli men Rangsina Sarpo amen pen ato anke abang ta nelitum angbong chepate padopot. Laso chepate abangke ason do. Isi abang nangtum adu chini kedamtang aningkan ta patai 8 apong ta nangtum chinilo. Ning ta patai sika abang denglo. Laso asang deng kepadoji abangke lake Joysing Doloi Auditorium Hall alongsi dopo. Pen nelitum kachinghon nangtum CEM sir Tuliram Ronghang akhai kongse alohi sarpo chohanglo. Lapen nelitum MP sir aphanta special guest sir chohangpo. Lapen EM chairman atum adu ta chetong sir adu ta chetongpo. Laso award abangke aningkan isi angbong film ketok, laso kemenei, lun, kelun, ke ase kedo menei, pinso arloso, lapen lam arjan achuparjan pinso arloso, ketheknei kemenei, ketok, kelang adu, thekdam menei, kapachalai. Comedian atum pulo, kapachalai ta, laso ketheknei. Laso dak screening dolo, laso screening pen mo laso arni pam, laso paklangpo, laso ateng pensi film laso anong-e piponpo. Pen dotulang abangke, kepipon thuji abangke lun barim. Folk artist pusi pulo, lun barim. Jata lun ta chok, asai the chok ba, adam asar lun ta chok. Laso itum angbong Karbi atum angbong ketheknei, ingvai. Padopo laso ke, anong lun ponji. Laso folk artist abangke lun det kali. Mane jongsi kesoi keda thek, mane kiti thek thek kedo do pulote. Laso pangrumpet ta isi anong-e piponji, laso ma, laso Sarpo, laso anong-e pen. Lasi dak abangke kadokave ladak item nangkele ateng tu tangka 20. 21 an. Dak anong-e piponji laso pate pon dan nanglelo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM, MP, EM lapen MAC atum Thangthang 6 arni Taralangso jutang aklam along 46 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan kekim kerang amo ko-an tangma ketangte ma aputhak lang charidam pusi nelitum along birta nangpale. Karbi ajutang jubat lun kan kejui kapathu pindeng sumpot bipan bijon kesoi keret ketun kedang heihui amo pirthe adampro along kapachethangji akemang pen piningkan ta Taralangso jutang aklam along 46 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji aphan donri Hamren kekim pen chenglok ason ason amo kekim kerang asai klempon bomlo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, lapen ari asangho EM, MAC atum Taralangso jutang aklam along humri damsi kekim kerang asai ketang ketangte kadokave lahai hui aputhak humri dam. alangli Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman kekim kerang bom along humri damsi apor ateng angton asai kepatang-etji aphan jutang along kacheto bangphu bangphi atum aphan than pare tekang. Karbi Anglong bangkethom asangpimar atum The Network of Women in Media India pen Bangalore rongsopi along kepha krepho angdeng National Meeting along kachetongdunji aphan Thangthang throk arni Guwahati pen adim along kepale damji aphan kengkam chejor bomlo. The Media, Citizenship and Identities laso akrok alam pen Bangalore arongsopi India Social Institute along Thangthang throksi arni pen Thangthang sirkep arni an krepho angdeng khaipi amei mate National Meeting doji. The Network of Women Media India pen kepha laso ameipi along ason ason alamthe aputhak lamthe kepajaiji aphan Karbi Anglong bangkethom asangpimar aphan chopha. Thangthang throksi arni pen Thangthang sirkep arni an kedoji laso ameipi along lam kethandunji asangpimar atum ke KAT News achabang Monju Teronpi, The Drongo Express abarim chabang nongnam kedo apherangke Roslin Taropi, lapen non kedobom The Drongo Express achabang Helvelin Timungpi atum henlo. Alanglitum Bangalore along kepale damji aphan Guwahati pen Thangthang throk arni arni kangsam throk apor malom rot ahem chethapdun. West Karbi Anglong Amri constituency keparlo Morten arong along kedamtang 2015 aningkan Medical Sub Center mate se kachelang ahem kekim kerang ketangtang pini arni anta se kelang asai klemklesi pangram susi theklonglang. Labangso Sub Center lake Umpanai Block Primary Health Center angkangsi do. Se kelang ahem along thangnat asai ta padodedet ajok Morten angkang arlo kedo prekjam arong arat atum kilometers 15 ansose Umpanai se kachelang ahem along ansi chepon nangrintilo. Laso ajok ahut pen ke hadak kedo arat atum keso kachelang aphan kesung kepho nang asonsi theklong. Umpanai Public Health Center along ta ambulance kave pen danglok staff anta kadure. Non hetjong ambulance kepi lake Kheroni pen ambulance kerop tangsi Umpanai Public Health Center aphan kepajir. Umpanai havar ke Karbi Anglong kalidet ason lapu-an rat aphan kelangrem kelangsit puke ladak pensi thekdaklo pusi rat atum pen kaningje pado. Amri constituency arlo det kali a constituency tin along kedo rong arlo a sub center anke raki kecho pen chenglok kaheno atum kachepachong adim asonsi mandet. Lason thangnat asai keklemkle ahem Amri havar arlo ta penang an do. Kosonsi rat atum keso kachelangpo lapen konat komat atumsi keso kelangpo. Lahai a sub center kebi ke rat atum keso kachelang kejoi keji aphan pusi pathikponlo. Tangte kopi apotsi non pu anta sampri danglo. Lasonsi haladak kedo rat atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM, Medical EM lapen local MAC atum aphan kachiningri. Anparta prapjin pen lahai kedo-an a sub center along doctor, nurse lapen prekjam asaikhi atum asai kacheklemji aphan ning aklong pen kachiningri pado. Amri Chinthong ahavar pen pherangke Paising Genglang Ratani lapen Hemari Rongphar atum pen nonjong nangkelo birta. Non malomso apor aphan birta amoing tonpe-ik sinang. Kanj Shopping Mall is a Gulf of Assam enterprise under Hill Areas Department. A glorious 1 year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Also a huge Durga Puja offer on Swati brand. An offer you cannot refuse. Kanj Shopping Mall, Diphu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Dihin amo pi puthot birta along vangthulo. Phuloni constituency a MAC Dorsing Ronghang ahem along Thangthang niphai pho arni hacha kekan ajai mek kepadopon abirta pherangke Rustom Tokbi pen birta nangpale. Adap apor pen hidi pen sok keroi pangchengsi sok puru angkro along riso ejang atum pen thapdamlo. Lapen ajo apor hacha kekan padopon. Labangso ajai mek along KSS Tiripi Amei Amei pu Chandra Sing Kro, Phuloni Public Health Center along a doctor lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Labangso aphuthak pini neli keklempon asai ante labang ke hacha kekan labangso aporom lo ke sok kirim kibi labangso ajutang. Si labangso aphuthak laso anim itum Karbi akhei along do pu pen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen tame ajir dingklui pensi labangso hacha kekan aphan panongponsi Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen sitame ardi piponsi arni hotpon pen labangso angdeng pipon. Phuloni constituency MAC akhai Dorsing Ronghang ahem hacha kekan mate lukhi lume karcho aron atang ateng pen porom puthi ateng pen keklempon theklongsi neli ning arong parpik. Lapen neli kadokave a-Karbi arat atum chiningri ke lahelo. Ilitum Karbi akhei atum non pini penap puchot kali. Ha hako pen mate ha nong kilo puji ho, anang koi bende ting. Ha kuleng abimang along kachi nangkesun. Hadak pensi hako abangke lukhi ke nang-eplak. Lasi labangso ajutang angthun non puthot Karbi Cultural Society ahin pen kangthurpon thuji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen chingvaisi Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen nithom apharman Arkoi chiklo 13, 14, 15 lake hacha kekan aphan panong sita ilitum chiklo ejon angbong hacha kanver, hacha kanme. Lasi labangso hacha kekan abangke ilitum ingthurpon nangji. Lapen Karbi Jutang Juman Asong mate Karbi Cultural Society ahin pen abangke hacha kekan abangke isi khei ajutang National Festival asonsi kepamanponji aphansi itum kabor-ipon. Si laso along pini GAT channel kadokave kelang arat kachiningri ke lahenlo je ilitum Karbi akhei along mate Karbi labangso National Festival kepamanponji along anuttin a-Karbi atum ta nangcherap pachidun pusi neli ahin pen kachiningri. Hanjanglangso Talot Bey arong along ta Thangthang niphai pho arni Rongker karkli mesen pen kepachun abirta nangle. Aningkanvang ason thakthaksi piningkan lethot ta Hanjanglangso Talot Bey arong along ta mesen pen Rongker karklidun. Rong isi mephun me-et nangji aphansi Arnam arni aphan chepamelo. Arnam aphan kachepamepon-et aphi choran choche aphrang rong kemesenji aphan lam kachethan kachimum pado. Anparta Hakim Rongpi lapen Aron Rongpi atum pen ardi dojot pen ove kimi atum ansose lo kacharli ahin kapaphrangdun thekji aphan ta kachethan kachimum pado. Karbi Prime Time abangke lapu-an si kangtonpiklo, dome thakme, kurvangthu.